No, you throw me out. Get out of the house is what you said. So remember this. Whatever happens to me is your responsibility. Let it be on your head. Why did you put it? What did you put on my head? Don't put things on my head. Take it off. I left you plenty of food. You just have to hear it out. You can ask the neighbors how to light a match. それをちょっと違うトーンでいきましょう。今のセリフ。今のもうずっと同じトーンで上からかぶしていってる感じでしょ。じゃなくてもうだから上から目線になってほしい。どっちかというと。だから私は家事全般何でもできる。こいつ全然できへんやつ。でしょ。だからこれ日本語で言ったらどんなの？食べ物はいっぱい用意してあるから。ぬくめたらだけ。もうね、ここではもしかしたら満面の笑みで、母親が子供に大丈夫だからねっていう感じで言ってあげるといいかもしれないですね。そう。You can ask the neighbors how to light a match. なんかもう頑張ってねみたいな感じでそうやっていただいたら、なるほど。ここはもうなんかもう最強に嫌味。ごつい嫌味。めっちゃ嫌味。でもけど一回その前のセリフを引き取って、でもトーン変えて、でまあちょっとだから芝居しとる感じね。何言うのこいつとか思いながらこう。もう穏やかになんか出してる感じか。そう。こんな感じ。What did you put on my head? から。はい。Olive now. What did you put on my head? What did you put on my head? Don't put things on my head. Take it off. I left you plenty of food. You just have to hear it up. You can ask the neighbors how to light a match. You're not leaving until you take it back. Take what back? Let it be on your head. What the hell is that? The curse of the cat people? ミリーさんもっとなんかもうこのジョイさんをもうイライラさせようと思って、ここの I left you plenty of food をもうなんか超笑顔で。超笑顔で。私ぶっちいってくれますよね。このもう取り返してよって言わせないといけない感じで、あれですね。もうこの人のイライラ感を爆発させようっていう感じで、もう超嫌味でやってみてください。はい。I left you ということで。その前からじゃあはいそうですね。What did you put on my head? Don't put things on my head. Take it off. I left you plenty of food. You just have to hear it up. You can ask the neighbors how to light a match. You're not leaving till I take it back. Take what back? Let it be on your head. What the hell is that? The curse of the cat people? Much better. Much better. Much better だと思います。なるほどな。すごい気色。めっちゃ腹立つ。めっちゃ腹立つ。大成功ですよ。何こいつって思う。何こいつって思う。面白い。すごい。I left you plenty of food. Just have to just have to heat it up. You can ask the neighbors how to light a match. なんかその言うた後でこんな何だっけ You can ask your neighbors how to light a match. いいですね。憎たらしいの得意かも。すごい良かったです。だいぶ数に近い。これがヤンケやもんな。ヤンケさすがヤンケ。